Ndikulandilena abale okondedwa ku lingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 27 December 2021. Okondedwa, mawa wa lero tidzalingalira pa mawu a Mulungu amene apezeka pa uthenga wabwino, uthenga wa Luka chapter number 9 ndime yake ya 51 mpaka ndime ya 55. Mawu a Mulungu akuti mchichewa cha lero, nthawi itayandikira yoti iye atengedwe kupita kumwamba, Yesu anatsimikiza zopita ku Yerusalemu, ndipo anatuma nthumwi kuti zitsogole. Iwo anapita m'mudzi wa Samariya kuti akakonzekere kumulandira iye. Koma anthu kumeneko sanamulandire chifukwa iye ankapita ku Yerusalemu. Ophunzirawa Yohane ndi Yakobo ataona zimenezi anafunsa kuti, Ambuye, kodi mukufuna ife tiyitane moto kuchokera kumwamba kuti uwawononge? Koma Yesu anatembenuka ndi kuwadzudzula, ndipo iwo anapita ku mudzi wina. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa tidzalingalira pamutu onena kuti, mukayimabe pa kusemphana kwanu ndi anthu ena, simudzaona zabwino zimene munthuyo angakuchitireni. Mukangokhazikika ponena kuti ine ndi awa tidasemphana mbiri itero, ndipo cholakwika chidachitika, kungogwira chomwecho gwi, osafikanso pokhala ndi maganizo ena, mbamba mtheladi simudzaona zabwino zimene munthuyo angakuchitireni ngakhale iye atasinthika mtima, sizingatheka. Okondedwa, kusungabe mangawa mu mtima kumatsekereza mpata woyanjana ndi kuyambanso moyo watsopano. Kungosunga ineyo ndi awa adandichita zakati, basi kungosunga zomwezo, palibenso njira ina imene ikhozochitika. Andi otelewa amakananso zoyanjana ndi wena, nkutheka wena aja amene adalakwitsa nde akufuna kuti ayanjanenso kamba ka izi zimene adasunga mu mtimazi, zimatseka chitseko chakuyanjana, sizipereka mpata wakuyambanso kwatsopano. Ndikuyankhula panotu aliko mabanja amene adalakwirana ndipo adasemphana nafika posiyana chifukwa cha zimene zidachitikazo, adangozigwira zimenezo pa, safunanso kuganiza zakuyanjana, ngakhale kamtima kena pena kamafuna kuti akhoza kuyambanso kwatsopano. Akakhala chete amatha kulingalirako zabwino zimene wina uja ankachitira, amatha kulingalirako za moyo wabwino umene udali kale ali limodzi. Koma kamba kakusunga kwa mangawa awa, kambabe kakuyima pakusemphana kumene kudachitika, kumatsekereza mpata wakuti anthu akhoza kuyanjana, ndi anthu amangodyeka mchikatikati nasungabe mkwiyo. Kuyankhulana sangatize kuyankhulana, ubala mukali wasokonekera, ndipo zambiri zimene zikadawachitikira zimatsekerezedwa chifukwa cha zimenezi. Alipo ena ankacheza bwino kale, ankatumira limodzi kale, adasemphana pena, safunanso ndi kuyanjana, ndipo zimaseketsa kuti inu mumati mmapemphera koma simukuyanjana ndi anzanu. Kupemphera kwanu kuli pati? Popeza kuti Mulungu chimene amafuna ndichi, amavomera kuti pena mwina nkutheka mpadasokonekera kamba kakulakwa choyipa chidachitika. Koma kodi tiyimebe pa cholakwacho? Kodi palibe njira ina imene tikhoza kuchita? Kodi kugonjerana bwanji sikungathandizire kubweretsanso pamodzi anthu amene kale anali osemphana? Izi zikuchitikanso ngakhale m'midzi, anthu kusemphana, ndipo kusemphana kwa zigogo kalekalero. Anthu ena mpaka na lero amapitatu mumachalichi ndithu, komano adakapangapo hodi kusemphana kumeneko mpaka na pano. Funso langa mmawa wa lero, kodi palibe njira ina ingachitike? Kodi ndi Yesu amene mudamulandirayi simungayanjanenso ndi anzanu naonetsera chikondi chimene Mulungu afuna? Tandimvana abale wanga, kukana kuyanjana ndi anzanu sikukupangani kukhala dolo ayi, koma kumakutsekerezani zabwino zimene mukadapeza pamene mwayambanso moyo ndi waubale ndi wokondana ndi anzanu. Moti nonse amene mukundimva pano, amene mwina venaka kufunsani, mundikhululukire, ndidalakwitsa bwanji tiyambenso kwatsopano.
munthu une ndalumikizike ndi Yesu, ayi nditu kukana ndimati ndinene pano, kukana kuyanjanaso ndi azanu sikukupangani kukhala mkhristu wolimba, sikukupangani kukhala shasha, ayi, koma kuti kumakupangani kukhala munthu wachinyengo amene mmapita kutchalichi muli mzima ngawa, amene simukamba zabwino zawena, amene muli ndi mkwiyo mumtima mwanu. Zikumakupangani tu kukhala kape omalalikira zoyanjana ndi anthu pamene inuyo anunso mangawa ndi ena adakalipo. Kukupangani kukhala wachiphamaso sindinu dolo iyayi. Dolo ndi limene limatsata mawu a Mulungu ndi kuyanjana ndi anzake. Munthu opemphera asamakhale ndi mangawa ndi munthu, ayi. Munthu opemphera adzikhala womasuka pamene china chake chalakwika, padzikhala solution ya dzina la Yesu ndi kukhalanso ndi kuyanjana ndi wanthu. Ameni. Ngati zingatheka upangiri wanga okondedwa mawu alero, ngati zingatheka kuyanjananso ndi anzanu amene padzana mudalakwirana, chonde yanjanani nawo ndithu. Zili ndi phindu izi ngakhale pamaso pa Ambuye. Kuyanjana kwa wanthu kuli ndi phindu ngakhalenso pamaso pa Mulungu. Ameni. Okondedwa mama wamatawerengawa, Yesu akupita ku Yerusalemu. Ndiye padali njira ina imene malingana ndi masiku amenewo Ayuda amazungulira Yerusalemuyo, amazungulira Samariya kupita dera lina. Ndipo palinso njira ina yachidule yodutsa mkatikati mwa Yerusalemu kupitanso ku Yerusalemu. Nawo tandimvani. Yesu adasankha kudutsa mu Yerusalemu mu Samariya, ndipo iye amafuna akayanjanitsenso mitima ya Samariya ndi uthenga wabwino, popeza mnyengo imeneyo Ayuda ndi Asamariya ndithu samamwirana madzi, padali udani wa mbiri zawo. Tandimvani. Yesu akutuma wanthu, tapitani ndikufuna ndikalo, ine ndine Muyuda ndikufuna ndikalowe mmene mudzi tikachezelane za mawu a Mulungu, pakakhale reconciliation, pokaso Yesu ndiye mpulumutsi wa dziko lonse ngakhalenso wa iwo Asamariya. Adafuna kuti akaperekenso uthenga mmenemo. Nawo Asamariya awa atamva zakuti kubwera Yesu amene ankamva kuti akulalikira, ankamva zimene zimachitika, iwo kamba kambiri yawo yakuti pali kusemphana pakati pa Samariya ndi Ayuda, adamukana Yesu kuti usabwere kuno, sitikukufuna, poti ndiwe Myuda iweyo, sitikulandira kuno ayi. Kaya watenga uthenga wa mtundu wanji, kaya ufuna uchite zotani, koma ifeyo ayi toto, chifukwa chakuti iweyo ndiwe Myuda motero Ayuda ndi ife sitimvana pa zina zambiri zathu. Kukana kwawo kwa Samariya kudapyetsa mtima ophunzira a Yesu mpaka nadafuna kuti bwanji tingoyitana moto kumwamba wapsereza. Kukana mwana wa Mulungu, kukana chipulumutso, kukana kuyanjana, nchinanso nchiyani chimene akhoza kufuna? Awa angopserera basi. Yesu adawadzudzula, atawadzudzula musatero akuluakulu. Yesu sadabwere kudzawononga miyoyo ya anthu koma kudzapulumutsa. Mwaichi adangowasiya ndi kupita kwina. Ukwenda mama amenewa ndimakhudzika mtima ndimalingalira kunena kuti kuyimabe pa mikangano kumatsekereza ubale. Zimatengera wa mtima wofewa kuti akhoza kunyamuka ndiye kukayambitsa ubalewo. Taonani Yesu okondedwa ndi amene akufuna kuti kusemphana kumene kulipo pambiri ya anthuwa kuti tiyeni tipite, akutenga step ndiye. Okondedwa achepelenji anthu amalingaliro ngati a Yesu amene akaona pena pake sipali bwino ndiwo sadikira kuti achite kupangidwa approach, ayi, ndiwo amafuna kupita kuti zinthu zikakonzeke. Inunso mmatero. Ndimati ndikulenda ulidani mawalero abale wanga, musamadikire kuti munthu achite kubwera kudza kuyanjana. Ngati inuyo mukufuna kuyanjana ndi wanthu, tengani step ndinu, onetsani kufuna kwanu.
monga Yesu akuchita akuluakulu takakonzekeretsa akuluakulu ndipitako kumeneko ineyo ndikakamba nawo za mawu a Mulungu, ine ndikacheze nawo. Mtima wofuna wotere unafunika inu ndine tikhale nawonso pa maubale ena aliwonse amene tikozokhala nawo kudziko. Maubale wonse amene adasokonekera, maubale wonse amene adaphwasuka, akufunika wina wopemphera ayambe ndiye kutenga sitepe. Abusa muti chani moti ine ndasemphana ndefuni ambe ndino imbo inde iweyo ka udalakwiridwa iweyo yamba ndiwe kuyambitsa ubalewo popeza ukufuna ubale. Takumbukani Paulo akunena mawu kuti ngati nkutheka mukhale ndi mtendere ndi anthu onse, ngati inu mumapemphera simudafunika mukhale ndi mangawayi, munafunika pakhale ma reconciliations amphamvu monena kuti yambani ndinu kuyanjanaso ndi anthu ena. Adanthira mphepo ruma, adanthira chunjuni, ndiwe mwana wa Mulungu usaiwale. Unafunika iwe ndi amene uyambe zimenezi. Yesu ndiye amene akuyambitsa. Sasa Maria adamuyitana Yesu. Yesu ndi amene akuyambitsa. Iye ndi amene akuyambitsa kufuna kupita. Andi muone pa Yohana chapter number 4 akudutsanso momwemonso. Ndi muja akamana ndi mzimayi pa chitsime nachezana naye mayi uja adakambaza mawu a Mulungu. Mayi uja namene adakaperekanso uthenga kwa Asamariya wena kuti Mesiya wabwera apa wandiuza zonse za moyo wanga, ndipo adamkhulupirira. Mwaona Yesu sadafoke iye amafunabe kuti ngakhale Asamariya amvebe za uthenga wabwino, chipulumutsonso chafikire. Ngakhale ndi maganizo a mtundu wina, adayimabe pa milandu ya mtundu wina, koma iye sadawagonjere mpaka natu iye adapanga penetrate pakati pawo. Osati mwa nkhondo ayi, koma mofuna ubale. Maganizo oyipa amene adamangidwa m'mutu mwawo anafunika kuti asungunuke. Mwaichi panafunika step ya kudzipereka, step ya kudzichepetsa, step ya kulakalaka kuti ubale ukhale pobe. Osamangodandaula kwanu okhayayi, tengani step. Pena akana, pena anyozapo, koma inuyo muonetsetse kuti musakhale ndi mangawa ndi munthu wina aliyense. Zioneke kuti mtima wanu mwachilungamo chonse mukufuna kuyanjana ndi anzanu. Ameni. Moyo wa mangawa si moyo wa anthu opemphera. Yesu akuonetsa motero mawu amene takutenga akuti takakonzekeretsana anthuwa ndi kubwera kumeneko. Haleluya. Namba 2 okondedwa, tsoka lili apa. Si wonse amene amalandira moyo woyanjana. Si wonse. Si wonse amene amalandira moyo woyanjana. Wina watenga stepe, wina wadzichepetsa, wina akufuna mikangano iyithe, koma wena nditu kaka pa milandu yomweyo. Wina akupepesa osamva. Nikamena nonse azibambo amene mudakhumudwira adzikazi banu, inu nonse anyamata amene mudakhumudwira ma girlfriends anu, nonse inu anthu amene mudakhumudwira anzanu, ndipo nkutheka anzanu akukupepesani inu simukumva mutatani. Munthu wazindikira ndipo akupepesa, ndipo sapepesa munthu wamba, apepesa munthu olowa mtchalichi, munthu wopemphera ngati nuyo amene mmanena mawu Ambuye mundikhululukire machimo anga monganso ine ndakhululukira ena. Adamba kalekale kukupepesani, akufuna kuti muyanjane, koma inu mukana. Mutanthauza chani? Ndi moyo wamtundu wanji muchita? Asudolo ka umene wachimwene inu kaya sudolo ndi chiphamaso mukuchitasi. Nanga chopitiraso maso pa Ambuye nchiyani ngati mukukana inuyo kuchita chimene mawu a Mulungu amanena. Ndikapena nonse azilongo wanga, azimayi wanga, azibale wanga, nonse amene mudalakwiridwa ndi amuna wanu, mudalakwiridwa ndi boyfriend anu, mudalakwiridwa ndi anzanu ena aliwonse, ndipo anzanu adazindikira ndipo akukupepesani, koma inu mukana zimenezo mulapa zifukwa zina. Kodi phindu la kupemphera lili pati? Sudolo ndi chiphamaso chimene mukuchitacho. Tandimvani, Yesu wadzichepetsa, wanyamula uthenga wa chipulumutso, akufuna pakhale reconciliation, dalitso la kupulumuka lifikenso pa anthu awa. Kuyanjana kwa Ayuda ndi Asamariya kuchitike. Iye akungodzipanga ngati munthu amene ayimira Ayudawo kuti ndi amene akudzichepetsa, koma taona ana Asamariya akukana, akuwabweza, no sitikumufuna Yesu wanuyo kuno ayi. Dalitso la chipulumutso la ayiso osadziwa kuti kuseri kwa kuyanjanaku kubweretsa chiyani, kuseri kwa kuti Yesu alowe m'mudzi muno natipatsa mawu a Mulungu zitibalira chani. Ayi kungotsekerezeratu yayiso ine zimenezo ayi.
moyo tumene uli anthu ambiri enanso amene mukundimva pano pa muchita zomwezo koma mudzitchula Khristu. Sizoona. Hayi ndithu mukudzitsekeleza ku zabwino zimene mukadaziona kuseri kwake, mukudzitsekeleza ku zinthu zimene zidakuthandizani kuseri kwake, mukudzitsekeleza ku madalitso apaderadera amene inu mukadawapeza. Ichi dziwani. Ameni. Number 3, moyo umenewu okana wina akati akufuna mukhale naye mu ubale susangalatsa, umapyetsa mtima. That's why ophunzira a Yesu akukhumudwa. Andi kukhumudwa kwawo tiye ndikumvetsetseni. Nanga wina wadzichepetsa, wina watenga stepi akufuna kuyanjana. Andi munkhani imene amene akufuna kuti adzichita matama nala Ayudawa, koma ndi iwo tsono amene akutenga stepe ya kudzichepetsa kudzera mwa Yesu. Tiyanjanenso abale wanga, tikambirane za mawu a Mulungu, tikhale limodzi, tikuze kwambiri Mulungu kuposa zosemphana zathu, koma wakukana. That's why akupya mtima. Ndipo iwo akeza awawa ndipo palibe option yali yosenu. Bwanji ndingotsitsa moto basi wanyeketsa amenewo. Anangacheza chali chimene akufuna. Zikungoonetsa kuti zimakhumudwitsa. Ngakhale kuyankhula kwawo kwa ophunzira Yesu sikuli kwabwino, koma zikungoonetsa kuti izi zimakhumudwitsa asezabwino. Ndikudandaulirani inu amene mumakana wina watenga step ya kudzichepetsa kukupepesani, inu yomwe muumitsane mtima zimakhumudwitsa. Nanga muri munthu ataniso inu mumene muganiza muri atani mukadakhala kuti ndinu amene mamulakwira wina ndi mumupepesa ndi akukanani monga mmene mukanira mmati akadatanisa munthuyo akadachita chiyani? Zimakhumudwitsa ndithu. And finally ndimvana okondedwa, Yesu adati ayi si choncho, sidabwera ife kudzawononga ayi koma kuti apulumutsidwe. Therefore adangochoka dalitso ili nkupita nalo kwina. Malemba akuti adapita ku mudzi wina. Zimene akufuna akachite ku Samariya adakazichita koma kwina. Ndimene ndikambirano kuumitsa mtima kwanuko kuti mukusemphana ndi madalitso, kuumitsa mtima kwanuko okondedwa mukupereka zimene zikhale zanu zipite kwa ena. Simwakwira akazi aja amene sindikumufunanso, koma ndi mkazi wabwinobwino odakhoza kuthandizana ndi dalitso palokha. Ine izozo ya kangunkakani yakasuka ngono basi ena akatenga musaukatu. Zimene zinapangidwira inu musiluza kamba kouma mtima. Ndimati ndikuzera okondedwa, kuuma mtima kumaluzitsa zinthu zabwino ndi zaphindu. Musakukakamire kutayeni kukuluzitsani zinthu zaphindu, kukuluzitsani zinthu zabwino. Taonani Yesu popeza kuti awa akana akungowasiya akupita kwina ukatumikirambe. Ena akapeza chipulumutso popeza kuti ena akana. Sikuti zinthu zoinu mukazikana iti mizi zatavaliwe. Nzabwinobe koma kuti ubwino wake inu simuona. Ndikulandaulireni musakhale ngati Asamariya mnthawi imene osayanjanitsika, osafuna kulandira moyo watsopano, osafuna kuyambanso zatsopano, osafuna kuyiwala zakale. Ndikuona kuti bwanji maganizo atsopano awa otipanga kukhala abweziwa tiwalandire ndi kuyambadi kukhala abwezi. Mumapemphera inu musakhalenso ndi moyo ngati mmene ayenda Asamariya awa. Achonde ndithu talingaliranso ndi za nyengo imene mukudutsamo zogwirizana ndi nkhani imene ndalalikira leroyi. Kuti kodi inu muli motani? Ngati mwadzipeza kuti ndinu mmodzi wa anthu amene mmatseka zozina kuti zichitike, lapani lero lino muyimbe foni, lero lino muyimbe message, lero lino muyambe kupepesana, lero lino muyambenso ubale wabwino. Utumiki wa Ambuye Ukhristu umatipatsa ifeyo kukhala mu ubale ndi anthu. Ambuye akudalitseni pamene mukulingalira mozama za uthenga ndakupatsani lero lino malingana ndi nyengo imene mukudutsamo. Chisomo cha Ambuye chikhale pa inu. Amen.